Паян кивӗ Ҫӗнӗ ҫул ӑна Раҫҫейре паллӑ тӑвасси 1918 ҫулта Юлиан календарьне Григориан календарӗпе улӑштарнӑ хыҫҫӑн юлнӑ. Хӗллехи уяв, паллах, унччен те пулнӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте купсасем ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илнипе, сӑмахран, наци музейӗнче уҫӑлнӑ курав паллаштарать. Курава Ехрем хуҫа ҫуртӗнче йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа кунти сӗтел-пукан, савӑт-сапа, сӑн ӳкерчӗксем ӗлӗкхи пурнӑҫа туллин туйса илме пулӑшаҫҫӗ. Пуянсем Ҫӗнӗ ҫула юрӑ-ташӑпа тулӑх сӗтелпе кӗтсе илнӗ. Ҫакӑн валли сысна ҫури е хур-кӑвакал кукӑль пӗҫернӗ. Сӗтел варрине сӑмавар лартнӑ. Йӗри-тавра илемлӗ фарфор савӑт-сапа. Раштава, паллах, купсасем маларах хатӗрленӗ, вӗсен типӗ тытнӑ, ҫавӑнпа та пӗрремӗш ҫӑлтӑр ҫуниччен апат ҫимен вӗсем. Купсасем чей ӗҫни вӑл паянхинчен уйрӑлса тӑрать, мӗншӗн тесен эпир ун пек ӗҫместпӗр, эпир сахӑра чей ӑшне ярса ӗҫетпӗр. Вӑл вӑхӑтра ун пек ӗҫмен, мӗншӗн тесен купсасем шутланӑ чей тутине сахӑр пӑсать тесе ҫавӑнпа вӗсем ҫыртса илсе чей ӗҫнӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗп паллине чӑрӑша паянхи пек кашни ҫемье лартма пултарайман. Йывӑҫ питӗ хаклӑ пулнӑ – 200 тенкӗ. Вӑл вӑхӑтра тухтӑр 200 тенкӗ, 250 тенкӗ ҫулталӑкне илме пултарнӑ. Вӑл чӑрӑшсем хаклӑ пулнӑ ҫав енпе, мӗншӗн тесен унта илнӗ теттесем вӗсем чӑн та ылтӑнпа е кӗмӗлпе сӑрланӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене урӑх ҫӗршывран, Германинчен илсе килнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем питӗ хаклӑ пулнӑ. Ҫавӑн пекех чӑрӑша пылак пӗремӗксемпе, канфетсемпе илемлетнӗ. Ҫулталӑк тыр-пул енчен тухӑҫлӑ пултӑр тесе панулми тата мӑйӑр ҫакнӑ. Паллах, вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте купсасен ҫи-пуҫӗ те уйрӑлса тӑнӑ. Вӗсем Европӑри модӑна пӑхӑннӑ. Унсӑр пуҫне пуянсен кӗвӗ арчисем пулнӑ. Ҫак ҫӗршывтан та аслӑ музыка хатӗрӗ паян та илемлӗ янӑрать. Ачасем парнесене паянхи пекех чӑрӑш айӗнче тупнӑ. Уявра тӗрлӗ вӑйӑра савӑннӑ. Ӗлӗкхи ҫуртасем, теттесем, салам ҫырӑвӗсем, савӑт-сапа, конфет коробкисем тата ытти кӑсӑклӑ япаласем купсасен пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшаҫҫӗ. Курав наци музейӗнче кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшчен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.